Hola, soy Felipe Levaca y así suena el bajo. Así suena el bajo. ¿Qué es el bajo? El bajo es un instrumento de cuerdas y viene de la familia de los instrumentos cordófonos, como los violines, las arpas, las vihuelas, los pianos, etc. La diferencia es que tiene un sonido más grave, por eso se llama bajo. ¿Cuáles son las partes del bajo? Tiene el cuerpo, que es la parte principal, luego tiene un mástil o brazo, el hardware, que es la parte de metal, que es el clavijero, y el puente, cejilla o nuez acá, que sirve para pulsar las cuerdas, tenerlas en alto. Tiene unas cositas aquí que se llaman trastes, algunos bajos no tienen trastes. Y el sistema eléctrico, que es los potenciómetros y las cápsulas o micrófonos, para que suene muy fuerte. ¿Cómo se toca el bajo? Hay muchas técnicas para tocar el bajo. La más estándar se llama walking bass, que es como... Y la otra que yo ocupo harto, que se llama slap, que se toca golpeando rítmicamente el instrumento. Se ocupa el dedo pulgar y los dedos meñique o anular para levantar las cuerdas. Se llama pop y slap, pop, slap. ¿Cómo conociste el bajo? Yo conocí el bajo escuchando música desde niño. Había un instrumento que en particular me llamaba mucho la atención, el que más sonaba, por lo menos en las fiestas de los vecinos, el tum, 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 el tumbao que quedaba sonando, y me enamoré de este flaco de 4 cuerdas. ¿Cómo aprendiste a tocar el bajo? Aprendí de puro patúo a tocar el bajo. Agarré una guitarra primero, me empecé a jugar con las cuerdas de abajo de la guitarra, y después en el colegio había instrumentos disponibles, instrumentos eléctricos. Yo me agarré el bajo y me tiré, me lancé, saqué ampollas, se me llegaron los dedos, pero eso es súper importante para los bajistas, sacar un buen callo, y ahí aprendí a tocar el bajo como jugar. ¿Qué es lo que más te gusta del bajo? Lo que más me gusta del bajo es que puedo generar momentos muy entretenidos llevando el ritmo o haciendo una línea melódica, y porque le puedo ir sumando y sumando sonidos con estos juguetitos que tengo acá. Por ejemplo, miren. O miren. Oh. Mi secreto es tratar de estar en buena onda, tratar de estar contento y tocar con alegría.